Halo guys, kembali lagi di channel saya Berman Sikumbang. Kali ini kita lagi ada di Pariaman, tepatnya di Muaro Pariaman, Nantongga. Nah, ini dia, ini di tepi pantai sirkuitnya, sirkuit non permanen ya guys ya. Tadi dari Padang Panjang sekitar 1,5 jam lah perjalanan. Ini dia sirkuitnya, keren juga sirkuitnya, sirkuit untuk zigzagnya, mantap untuk suasananya. Oke guys ya, ikutin terus videonya, nanti akan saya upload untuk beberapa kelas di finalnya. Ini adalah open road race ke Jurda yang sesi 2-nya. Oke guys, tonton terus ya. Kita tes gimana kalau untuk yang slownya, slow videonya. Oke guys, ini hanya dalam video pembukaan saya. Nanti untuk kelasnya akan saya upload satu persatu. Sekarang waktunya saya udah mau pulang lagi. Acaranya udah selesai, bisa guys lihat. Udah mulai pada bubar. Nuansanya asik di sini. Memang nuansa wisata, karena berdekatan dengan pantai. Oke guys, saya pulang dulu ya. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.